I mí fearra bhí mé ag gceannas ar chearlan na múnteirí ágraithe ag Daltaí na Gaeilge agraíocht de olamóirí na Gaeilge sna Stát Aontaithe. Thuí mé ar an sathairn agus bhí cuasa lean Gaeilge ar siúl, ní raibh mise ag freastal ach thug mé léocht agus bhí sé aonta mai drastal mé ar an chuasa seo cheana agus mála mé go hard na spéie. Bí an cuasaí ar siúl ag Daltaí na Gaeilge a rith na bliana I Nua-Arach in Sopas. Bei cuasa eile ar siúl I Mína Baltaine. Deir seachtaine Mína Baltaine chuirtí mé nasc sa chuir sios, sean seapa leor tá acu. Tá coppla leor feite agam ón seapa seo an lécht a thug mé Gaeilge ar na main hóisiilta. Bhí afran na néalaigh ar siúl inné mo léachta agus bhí Gaeilge ag an sagart mar sin bhí sé abalta na pádracha ará a néalaigh. Ní é seo bhí ginear agam, bhí ceolán, thug siad fanní airgid amach, bhí sé inta speisialta. Chat tábhairne mór le rá. Put it in the office? Yeah, because this will Hello, Gaeilge. I have more 8-week online courses starting the 28th of April that are available to book now. The link is in the description. We have Cursa Córa Hain, a Dá, a Trí, a book club course, and a new reading workshop, and Irish language learners accountability group. Check it out in the description. More information on my website. Imagine why a Gaeilge turn na mai beagnach. Imagine bhí mé ag obair ag alwú don cheartlan aniu. Bei me se ag múniu ceartlan na múnteirí, so bei mé ag múniu múnteirí. Bhí mé ag obair ar sin, bhí mé aonta productive, like wascail mé agus dá mé isce agus hasí mé ag obair. Caithfí mé deanú ré don lá, caithfí mé 80 a chur orm, tá 80 orm ach bhí mé Emily sna héadí seo agus tá 80 níos deise agam ach bhí a réir aonta jazz. Go leor daoine ag dosa, ag sénim ceol, bhí páistí ag sénim ceol, bhí sé aonta gláite fuair cuagar mar fanní airgid agus bhí sé cho jazz, bhí mé cho brádul as tú. Tá aithne agam mar chúpla acu. Agus níor an mé an rábháil tháinig mé arás tí mar cheomra ag a deithichlog mar bhí orm, aber bhí mé ag scríú agus ag alwú don ceartlan aniu. Bhí lá aonta jazz agam ag an léocht, ag an afran, ag an ginear, ag an cheolchorm amlóin tá an. Tá ag súlais, tá ag súla cupán caife a aisle. Tá cupán caife Jiggy níl tar arm ach is nós é. Droch nós. Ní sí mé lón agus be mé cansla daoine. Bhí seanna faoi Daltaí ar bhain sibh sult as a réir. Yeah, bhí sé in mai na páistí agus na fanní airgid for sé áthas orm. Cén taine atá ort? Is Deirdre. Deirdre. Molly. Just
multi-braid and Cairdelan and Curry. Yeah, bhí mé ag olbhú an teachtain seo a réir gus ar maidin le bheith cinse. Just to Eáil. Okay. Yeah. Just do that. Sláánhála cad as tú. Le cartage. Ní siúd. Well, didn't you be an seo nach rowan seo don Jerry Shachtanya? And does image mar sin? I suppose bhaithlam bailamach and we'll shivsha in more moonturi cén level bhaithlah bhúniu cén level a bhíon sib ag múniu ná an bhfuil sib an seo mar tá sib fisrach agus ceartú Gaeilge a wine a lort? Should I? Okay. Yeah. Carclór. Idir ag tosú lása and bhfuil taithí múnteachta ar bí agat agus ar bhaithlead a bheith a bhainseoir láhhain? No. You're just here to judge me. Cén sort múntear scola a bhí an it? Múntear Allscola, okay. Arós. Donnacha. Well, tá píos ála sugam faoi do chud múnteachta. Dul mé go leor móna thna blianta agus drastal mé ar cuasa ar Allscoil bhaid nuad. Múniu na Gaeilge do bhíní fásta. So, úsáidm far capini, the stickman method. Dul mé hain na bríomhar mar seo ar bhanscoil. Béimiid ciúin inis agus héag le duine ar bí a hain ará. Okay. Ach, ma déir beirt ag an am Ceannaigh two people say at the same time, caiimiid tosú arís, okay? Agus bunan siad sult mór aisin, okay? Is brad le duine ar bí, duine fásta clíthe. So dús, in ord, hain, Daniela, a dó, a trí, okay? And sin as ord, okay? So caihí siad iad ará as ord. Bhíonn sin níos dúchlannaí mar caihí siad a bheith ag éisteart. Nuirt duine trídeag, Ceannaigh, has someone already said 13? Oh, níl mai cinse. Agus caiimiid tosú arís má tharlaíonn sé sin. So héaglaad é dheanú leis na hibrecha, rudí eile ach deanna mé leis na bríomhar réalta fásta. Na clíthaí a bhlam, dóibh ba bhaithlam tríal a bhaint as tú, mar, an sin teicí tú, okay, ba bhaithlam é seo dheanú le mar rang hain, or is mailam an gríomhaíoch seo ná, níl sé orannach domh chud rang in a hain. So bunaíimiid tríal as an isis. So, an amsir cáit, okay, Tháinig, Thula, Tháinig, an digan sibh an clíthe? Tháinig. A sé sin carcalóir mar bhí aon bhríthar deag agin G, Tháinig, Fuair, Tháinig, Rin, Thula, Tháinig, Rug, Hui, dúirt bhí. Yeah, agus an sin dúirt norma Fuair a rís. Ach, bhí sé hart. Bí an táisiúchan dúr úsáide sa chas sin sample mai, níl ach. Ní roh sampleide sa text. Bhí sé inta simú le géisteachlan. Bhfuil mé
So bhí caint agus tásúil go nach go strasar gan dhearbí. No? Agus ba bhaithlam bantáistí agus míhaintáistí a phlé. Dé fan grúpa ag an chúil ar astra se bheith? Ja, cadíad na dúchláin bhí agah na rudí a hatchin liv, na rudí nar hatchin liv. Well, tá Spanish se go bhfuil an aghain an Gaeilge is slíonna difriúil. Agus caiithí tú an bréthairtha ar dús. Sin an tam ag gabhar leis na tasaitheoirí, sin an aibis máta an. Bháló an subject ar dús, an animacle ar dús, agus an sin an bréthair. Agus tá si go mála haid is maila agus ru mar sin níl ach agus gan. Sin an term eile go bhfuil fáilte na acu. Gan nar a bhí an not. Gan Well, yeah. It's structured different. Atá ag gceis. You know, na na caife like bit. You know, we feature a sin. We feature Ashkan Jira in a very. You know, not the kind that goes through the sin. No. Kind of straight a bit. No. Ceannaigh we knew it or 5 no not a piece of island where the branch meets the trunk. Yeah. Oh. It's a knot and it's hard to cut. So it's a 5. Smile mé sin gur maige. Tá mé arás am a cheomra agus tá mé spiant. Rin mé arart. Scríú ach ní heigil an faoi láthair. Like, I can't think, so how can I write? Gláithí mé sus agus tá sé anta luba ceathrú go dtí so ní bheith mé able to or ní raithí mé a choú. Gláithí mé sus. Spoilhí mé trialas arís ach. Mé spianta agus tá tuairse ar achan na eile mar bhí siad ina si go máil a réir? No, ina seaasú dáimsa agus a ceáil ag an chóisiir ach chuí mé lí go luath. Ach tá tuairse arm go fáil, is cuma. Bhí an cheartlann onanta simú inniu. Tá sé aiseach mar de rá bí ag múniu na Gaeilge ach in uair seo bhí mé ag míniu múniu na Gaeilge. Tá múnseirí an seo ach tá siad ag glóraigh móna teagaisc agus different techniques and you know haispain mé na rudí a dhéanam hain dóibh dar nói and yeah bhí sé simú mar tá chuid na daine ag baint soltas agus well ní deartha nachhfuil daine ag baint soltas ach ní aontaíonn achan duine lom níor mhaith múniu cosú lomsa ach sin ceart agus níl fibre bí go mar sin but you know bhil mhaith achan duine a hasú ach ní heiglum, you know, and ní sainálí mise so níl mé ach ag táispaint na rudí a chudíon lomsa and yeah tá sé rudbag aisteach mar bíon ceisna ag daoine faoi na Gaeilge ihéin agus ní hééis sin an rud atá a gceist le ceartlann na múnseirí ná móna teagaisc caiithí mé móna teagaisc a thabhairt agus is cum le mé seo nuair a drastal mé ar an chuirsa ar ollscoil bhá nuid dúirt siad linn agus bhí siad onanta sulíar faoi sin ní ólamóí tú in na Gaeilge an seo. Fólamóí tú faoin teagasc. Bei rangháin eile ar maidin ar fáheadúach like tá sé dalás chlór daoine agus rud mar seo dhéanamh. Mar a bhí ag múniu na Gaeilge ní bíon Gaeilge ag na cléin ná bíon níos mó Gaeilge agam hain.
agus mar sinse bhí me múniú rudí nua dóibh. Tá sé ag obair. Tá mé ag scríú. Níl mé ag stán ar an scalan inis. Níl alt bug scríomh agam ach tá dulchan cin deanta agam agus tá mé abba lean an tráid, so béle feicáil. Bhí mé ag strachailt ach scríú mé níos mó na 7 focail. Tá mé brad a las am hin rathí mé choúnis mar bug nach leachan maníthe agus bé breicfasta ag ort. Agus mar sinse caiithí mé éirí leachan a seart. Seacht géad focail. Í Hawaii. Níor haispain mé an seomrcádlata díobh so seo é. Dag mé an bhaidin seo maidin dé luúin agus níor hafad mé an rang deadanach agus bin an rang a barlam. Ach go bunúsach an rud a bhrinn mé ná chur mé an rúpa iad de ceathar na cúgar agus bhí orthú 3 phlean range a chur le chéile. So bhí orthú leibhéal a ránú agus 3 rang a phleanáil. Thug mé structúr dóibh agus bhain si soltas dúirt siad go raibh sé úsáideach. Tásúla go gróin sibh sult as an an seo agus ná deannaigh dearmid ar Daltaí na Gaeilge chuirí mé an nasc sa chuir síos. Gur míle maigah san go fáil.